Dzisiaj, idąc po Rybniku, zastanawiamy się nad pewną bardzo interesującą kwestią. To znaczy, co ludzie mają na obiad? Nic. Nic na obiad? Nie, bułkę. Ale to nie może być, że bułka z serem była na obiad. Dlaczego? Bo to trzeba mieć coś gorącego A, w żołądku. czego? No, bułka będzie gorąca, bo będzie prosto z piekarnika. Pierożki z mięsem, chyba w środku. Pychotka. A ja jadę do Brukseli na obiad. Będzie koszerny obiad dzisiaj się szykuje, proszę pana. Na przykład co? Na przykład co? Na przykład będzie maca z mlekiem kwaśnym. Tak. Lubi pan takie rzeczy? No, bo proszę pana, ponieważ teraz jest na trendzie wszystko, co proszę pana jest koszerne w tym kraju. A ponieważ Unia też jest koszerna, w związku z tym Idziemy na kierunek Bruksela, Czyli z modą, z modą. Macą. Polacy, jedźcie macę. Pewnie kawę z mlekiem jak zwykle. Kawę z mlekiem. Co dzisiaj będziecie mieć na obiad? Zupę grochową. Zupa grochowa, bardzo zdrowa. Tak. Co jeszcze na drugie danie na przykład? Kotlet i ziemniaki. Jaka żonka? Nie wiem, może rosół? I kurczaka. Rosół i kurczaczek. Tak. Pyszne, pyszne. Smacznego. A na co państwo mają ochotę? Może tak na smaczka takiego, co by państwo teraz zjedli? Kotlet panierowany. Kotlet panierowany. Syndyka. No, ziemniaki, jakaś surówka z białej kapusty. Frytki mogą być zamiast ziemniaków. Jadł pan obiad? I co to było? Może pan za... Ziemniaczane. Placki ziemniaczane, pychatka. Tak. Lubi pan placki ziemniaczane? Bardzo. My też. Danie. Pyszne. Jeszcze ze śmietanką? Nie, tylko gołe, jak się to mówi. Tak, na nie też? tak. Nie. Ja też robiłam, a cebulką muszą być, czy cebulka, tak? No to cebulka dodaje się do tych rozdrobnionych ziemniaków. Natomiast, żeby tak posypywać czy przysmażać, to nie, absolutnie. Pierogi, serek. Pierogi ser. No. Nie no, coś tam zrobimy sobie na obiad. No to co to będzie, nie? Na co macie ochotę? Nie wiem, jakaś zupka pomidorowa. O, Ale to nie będzie danie w 5 minut? nie. Ja jestem na diecie. Pan jest na diecie? No tak, widzi pan. Nie, pan obiadu w ogóle? Ja rzadko jadę obiady, bo ja to obiad, kolację jadam raczej, ja obiad. Ale to obiad musi być coś gorącego w żołądku. No to podgrzane piwo pewnie, co? No i to wystarczy. Na początek. A, na początek, a co potem? Rybkę i kapustka kiszona. No i kartofelek, ten nowy kartofelek i to wszystko. Same pychotki. I do tego jeszcze było maślanka. Pyszne, pyszne. Na co miałaby młoda dama ochotę? Na filety z ryby. No to mama musi zrobić, prawda? No, dzisiaj właśnie idziemy na takie drobne zakupy, to ryby zrobimy, ziemniaczki na koperku. Co będą mieć dzisiaj państwo na obiad? Tego jeszcze sami nie wiemy. No, ciężko powiedzieć, ale prawdopodobnie jakaś rybka. Z czym? No, najlepiej z frytkami. No nie, jakieś kartofelki, do tego surówka. O. Młode kartofelki. No, Młode ziemniaczki. oczywiście. No, prawdopodobnie tak. Ryba. No, klops. A, bardzo dobry. Barszcz czerwony z krokietami. To pyszne będzie? No tak. Ogórek. To smaczne. No i frytki, prawda? I frytki. Kurczaka, zupa jarzynowa. A kurczak z rożna? Nie, gotowany, ja mam dieta. Warzywa, sałatę zieloną. Sałatka zielona. To musi być bardzo pyszne. Bardzo pyszne. I z czym to będzie? Same taka sałatka zielona? Nie, z ziemniakami. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.